lenkosi uYesu. Andazi noba ndiyibamba wrong na. Hallelujah. Ndingulose exeliwe igama lami ndingu-Athi wakwa Jaku. Ndiyazalwa eMount Elifu, ndisensiwe. Ndiyancedwa kakhulu nguYesu. Amen. Hallelujah. Kwezi zinto azithethileyo ndicela ukuhighlighta A1. Amen. Amen. Ukuba ndingu-teacher. Amen. Hallelujah. Sendenzele lula yonke enye into seyishumayele. Okwami nje kuba sikhile ivesi so that noba ubuzwa ngumuntu ba namhlanje entendeni nokukhilwe kube nento ongayikhomba. Amen. Hallelujah. Otherwise umsebenzi sewenzekile. Amen. Hallelujah. Ngokundihleli phakathi nje into esenhlizweni yami. Ya kukhona into esike yangombhalo endiubona apha enhlizweni yami. Amen. Amen. Into ethi nje ukufezwa kwamadinga. Amen. Hallelujah. Ukufezwa kwamadinga. Ndiyacinga ba ukufezwa kwamadinga xa singayitolika ngelinye ilwimi inoba i-fulfillment of the promises. Amen. Ukufezeka kwezethembiso. Hallelujah. Hallelujah. Before siyezwini lenkosi nje bengahlabelela nami qha ke inkosi isazonceda apha eculeni. Amen. Amen. Ikhona le ngoma ethi ukufezwa kwamadinga. Ngathi ithi sikulinde apha. Yebo. Andiyazi noba i-worship team ingakwazi ukuninceda na. Noba badanga bahlale phambili. If ukhona oyaziyo leyo ngoma angasithi ukusiculela yona then bese singena ezwini lenkosi. Hallelujah. If ayaziwa ayiyo problem. Ayiyo problem. Sawicula ngenye imini. Moya kaThixo ophilayo. Bakonde pro sali paso kobobo sande keleba hita kombe shakarapadosaya. Bita loke shimia da soprete kele paso kutono bubusika. Mia do shibete zika ala broshia takombe ele adosatai. Father, in the mighty name of Jesus, Lord, I rise in the spirit in the name of Jesus. I take my position in the heavenly places. Lite Israel, we are seated with Christ in the heavenly places. Therefore, Lord, I rise and I take my place. Lord, I speak from that reality in the name of Jesus. We take charge of this atmosphere. I command the atmosphere to be conducive for the ministry of your word. In the mighty name of Jesus. Lord, I silence all opposing spirits. In the mighty name of Jesus. Heavenly Father, we decree and declare that your kingdom is established even in this place. In the mighty name of Jesus. Heavenly Father, we decree and declare ukuba nakulapha somandla kuzawulawula wena, kuzawubusa wena, kuzokonqama wena. Egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha kuzakwenzeka yakho intando ngokwendlela oyiplane ngayo. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, Lord, reveal your heart namhlanje ebusuku egameni likaYesu. Reveal it to us, oh Lord, in the name of Jesus. Lord, we cannot move without knowing what is in your heart. Reveal to us that which is in your heart in the mighty name of Jesus. Mitako hele zipa kombarita konde ziapa. Ele koshe pratua ale abuza ita kombe shatai. Kombre sila ado shiparati ado seke pai. Boshila parusi kapa otakai pahosa. Mentekele parusha tai pakonde sapai. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hema eta shoparuka desi kapalata sai papomeri hatu shatala babako sataya.
ule izwi lenkosi but andisazuthetha kakhulu. Andisazuthetha kakhulu. Numbers chapter 23. What the number chapter number 23. Numbers chapter number 23. Number 23. So funda verse number 19. Verse 19. Isihloko sithi uphile yami ubusisa uIsrayeli. Verse 19. uNkulunkulu akasiye umuntu ukuba aqambe amanga, nandodana yomuntu ukuba azisole. No, a son of man that he should change his mind. Ushilo angayikukwenza na. Ukhulumile angayikukuphelisa na. Cela uthandaze ke sisi. Lizwi lakho Nkosi liyaphila. Linguqobo Thixo wethu lingamandla linamandla. Nkulunkulu wethu lubomi. Thixo wethu ongcwele simamele ke Nkosi thetha ngalo egameni lika Yesu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Apha sifunda apho uThixo ethetha esebenzisa uBalaam. Hallelujah. Hallelujah. uBalaam lo ucaba kwakuyindoda yayisetyenziswa nguThixo. Cha iqashwa babantu abangahambelani naThixo ukuba aqalekise abantwana bakaThixo. Hallelujah. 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 Endaweni yoba baqalekiseke kwaske wathi ezama ukuthetha wangaphuma isiqalekiso. Hallelujah. Hallelujah. Waske wathetha amagama entsikelelo uba ubani ongaqalekisa into uThixo ayisikeleleyo. Hallelujah. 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 So lamazwi ewathetha nje uthetha uThixo omthethisa izinto. Hallelujah. Amen. Kule ndawo sifunda kuyo uthi uThixo ayingomuntu ukubaxoxe. Hallelujah. Akangonyana womuntu ukuba tshintshe ingqondo. Yonke into ayithethileyo akayikuyenza na. Yonke into ayithembisileyo akayikuyifeza na. Hallelujah. Zocela sihambeni sonke because ngizawuthetha kanje andizukwazi andizunyuka. Amen. Kwincwadi kaJeremiya sifumanisa uba uThixo wake wenza isethembiso. Wathi emveni kweminyaka eyi-70 amaSirayeli azawukhululwa kubuthinjwa izawungena kubo. AmaSirayeli ngenene athinjwa ahlale ekuthinjweni. Kwabonakala uba iyaphela le minyaka eyi-70. Ibhayibhile ithi ngenye imini uDaniyeli waphicotha incwadi. Xa
xa ephicotha incwadi wafumanisa uba hayi mani uJeremiya wayiprofethile uba emveni kwexesha elingako uIsirayeli uzawukhululwa. Kodwa xa ejonga uyabona uba akabikho mnyakazo wenzekayo. Amen. Bhayibhile ithi waqalisa wazila ukutya. Phofu mani ngathi wazila ukutya. iBhayibhile ithi waqalisa wangatyi, wangathambisi, wembatha ezirhwexayo, waye enkosini. Ubuya kwakhe enkosini uthi Thixo sibonile, omawo bethu babonile, wenza umthandazo we-repentance. Wabe sesitsho uba okuthembisile ngoJeremiya. Amen. Bhayibhile xa igqiba ukuthandaza loo nto kwathi cwaka ngathi akwenzekanga nto. Kwaphela iintsuku, zahamba iintsuku ziqenqgeleka kungenzeki into. But wabeqhubekile uDaniel engancamanga. Bhayibhile ithi kwafika i-angel kuye yathi Daniel, from the first day uthandaza, uthandazo wakho wavakala ezulwini. Cha into ubona ngathi akho nto yenzekayo. Cha kwizwe likamoya kukhona iziphathamandla ebendilwa nazo. Yona yona impendulo ndiphethe bendize nayo. Cha kukhona a prince of Persia ebendidila nayo. Ndizama ukuthi ngale nto ndizama uyithetha apha. Zikhona izinto uThixo akwazi ukuzithetha azithembise zona. Zikhona ezinye izinto kude kuphele nabaprofethi baprofethe bakuxelele zona. But ubone kuhamba ixesha zingenzeki. Kodwa uthandabuze nalo wayezithethile uba ingaba lo profethi wayinyamisile na ngokuthetha le nto. UThixo wayithethe kuwe kodwa uthandabuze uba ingaba ngenini ndandivile uThixo nyani na. Uba ubone umbono kodwa uthi hayi bani into yoba ndandiyibona ngenxa yengqondo yam le nto, into yoba yinto yayirhalelwa yintliziyo yam. Uba into uyiphuphile uthi hayi into ndaliphupha nje kuba iphupha lalifana nelinye. Kuba ubona into ingenzeki. Kodwa namhlanje ndizokuashorisha ukuba ukhona uThixo ofeza amadinga. Konke wakuthethayo uzawukwenza, konke akwethembisayo uzawukufeza. Namhlanje ndifuna sicreate i-atmosphere yokufeza kwamadinga. Nditsho noba kuthiwa kukhona iziphathamandla ebezima zivalela iimpendulo zabantu uba zingafiki kubo. Namhlanje ndifuna si-engage kulo warfare. Ndifuna singene sinxibe ezobusotsha, siye kubanga lamakholwa anice. La athi yonke into izozenzekela ngelo xesha yenzeke ngalo. UThixo uthandile uyokwenzeka. Uthi ndizothi namhlanje uThixo uthandile uba mayenzeke. Kushiyeke kuthi ke ngoba siyathanda nathini uba yenzeke. Ngenye imini uYesu udibana nomnye utata. Lo tata wayeneqhenqa. Uthi lo tata ukuba uyathanda Yesu yitsho ndihlambuluke. Abe sethi uYesu ndiyathanda hlambuluke. uYesu akathi ndiyoqale kuze kubawo ukuba uba uthi akaqala ukuthi mna Yesu ndiyathanda hlambuluke. Ayaqondakali ke le. Namhlanje ndifuna singene sithathe i-authority yethu sisebenzise yona. Uba le nto kudala ivalekile ingathi ayenzeki nje. Namhlanje